Siamo a Melegnano, non ho capito, siamo a Melegnano a Casello, allora Oh io c'ho il telepass, via, io c'ho il telepass, eh, eh, ascolta, non posso fare la cosa Telepass, io c'ho il telepass,, passare, devi andare lì, no di qua non barri, no con i Rovi, se se non c'era non ci passavo vale l'ignorante